Namo Dodi, baongkot ko lah labiah kurang 4 tahun lah. Umua 38 tahun. Punyo, kebetulan lai punyo awak sorang. Punyo pribadi. Ndak. Jadi, baru narik se, Pak? Baongkot se, iya. Yo, agak langang lah. Ojek online, Pak? Iyo, masalah tambah saingan kan. Tapi sajak anak sekolah libur ko lah, sajak corona kan, anak sekolah ko yo agak tapus tek. Ni kalau nyo dapek kan dari anak sekolah angkot tu kadang. Sekolah, anak sekolah kan guru-guru pai lo kan. Jadi tu lai lah rami kan. Tapi kalau urang libur ko payah. Sampai kini, alah bara bulan lo corona, alun ado bantuan dari pemerintah tu. Malah nyo suruah apo kan, sopir angkot kan, anu namo tu, penumpang biaso sekian kan, 12 urang, jadi anam urang, jadi isi kan. Tu, ya, ndak buliah full kan. Ndak buliah panuah-panuah dalam angkot tu doh. Tu samo jo pemalakan yo kan. Nyo kalau ndak diambiak apo nyo berang kan. Awak tu baa kan sopir angkot nyo tiok ari ka lewat situ kan. Iyo nyo agiahan se galeh kan, beko awak bayia kan, kata gulo-gulo yang 500 di kadai, ha, nyo jua 2000, 3000. Lai tahu kan, tapi ndak ado apo kan tindakannyo, ndak ado. Ndak ado samo preman-preman tu, ndak ado lah. Di driver angkot ko nyo maapoan angkutannyo sorang-sorang kan, mancari dekingan sorang-sorang se kan. Misal angkot Aurduri ado lo dekingannyo kan untuak maapo tu. Tapi ndak talok itu doh kan. Ndak talok. Beko apo, paling 5 bulan, 6 bulan lah mulai lo preman tu liak. Ya, ka pemerintah tu, ya kan, perhatian supir angkot tu, pembalakan-pembalakan di pasaraya tu kan. Dari itu tu kadang namonyo 30, 40 ribu pitih habis kan. Sahari tu kan. Takah itu tu kan, apo preman-preman di pasar tu. Itu salah tu mah kan. Basitungkin.